Hey mngani wami, ayikwazi kwabhora yo. And wena mngani wami, kuwe sokwakho ngoba unale girlfriend. Bala sekho isidingo sokuthi ungikhumbuze lento le. Sikhona, ngizokukhumbuza uyoze uyeke ukushima. Uzoba wenza usikhipha kimi. Ha, kuyafana ngoba uzobuya kimi ngoba uyabazi nabangani bakho, ama-fake friends nje, umsanga nje wabangani. Sibali, ungakhulumi kanje ngabangani bami. Awu, babiza abangani abantu abakushaya ngesitini abawu-three wagcwala. Bala siphume la futhi uphusane usabela ngombuni. Ha, ngiyacabanga uyeza. Ngiyaswela ngawe ntombi, ngiyaswela ngawe ntombi, ngiyaswela ngawe. Ngangiphoxi-ke boy. Ngani boy? Mani wena uyekuba blind nayintombi. Hayi mngani wami. Yabona loya mngani wami, she's way out of my league lona, ngeke ngilunge la. Hayi mngani wami, at least thola inamba-ke mfethu. Hey mngani wami, ithi ngizame yabo. Showcase. Yeah. Baby girl, njani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. So ujahile? No, ngijahana ngisithathile iwalk. Usithathile iwalk. Maye awunankinga mos mangihlala nawe phansi. Anginankinga. Hayi ngisohlala lapha. Ngiyaswela ngawe ntombi. Hayi kusemncane. Ula ula mngani wami, kombayisha. Ah ndoda, right man. Mase ubamkhandlela kanje ndoda. Wenze njani? Lona khandlela lila hawu. Baba usudlayo uyambona cricket laphana mfethu, seyi-gone boy, ithathiwe loya muntu. Nayo namanga. Baba fojela yiso. Eh. Yabo le ngane leyo Rebecca. Hayi wena. Asidladleni le ngane. Hey. Cousin yami cabanga. Awusho. Kade akhalela umjida la. Umbona sibale uze lana, sibale uzele yena lo mntwana. Hayi bo mfethu, uthini kimi? Hawu mfethu. Manje awungitshele kuba imisanga lengane ubezoyenze njani? Usudlala baba, kuzomele aye laphana, bekuzoba khona uplan B. Nakanjani bekumele simfune la. Hayi wena. Ngiyakutshela wena. Yazi bengingacabanga ukuthi ngizoze ngithole ithuba lokuthi ke ngihlale nawe kaso. Hawu, yazi nami bengize ngithi ngeke uzunginake. Hawu, usho kanjani manje? Bona, I have been looking at you for a while now. So nawe naloko kuthiwa crush vele. No, it's not a crush. It's Ah, khululeka nami yabo, bengisifila kanjalo yabo, but ke bengisaba vele ukukutshela. How, why? Hayi phela nani niyazazi amantombazane njani yabo, so bengisaba ukuthi uzongiphoxa and stuff, and angithandi ke mina ukuphoxa. But there's nothing wrong with shooting a shot, even though you got rejected. At least you'll be able to move on. Abona ke, since usho kanjena ne, asivele singene endabeni. Meaning? Asivele sijole nje once. So ngeke uzungishele uke uthi ngiyicabanga. Imosha isikhathi yazi leyo mpahla, and wena ufuna ukuyodlala i-hard to get. So wena ufuna ukuthi ngibe easy to get? No, check. Yabona wena uzothi udlala i-hard to get ne, inhliziyo ihambe iyogetha somewhere, iphelele uthando. Bese uthi mina bengivele ngingakuthandi, kanti uwe ungimoshela isikhathi ne-energy. Ayi kanti lana abasaqedi kanti. Ah, kuchaza ukuthi umngani zimambela kahle. Anjela kahle izinto ebaba. Mina ngihambelwa isikhathi sibale, ngifuna ukuyojeka sibale. Ngina 2 months ngingacheki ngicabanga. Hayi wena, uyaganga mos. Baba ngisemathandweni mfethu futhi ngihappy mfana, yakena nawe bathi khechile khechile mfana, uyobona namhlazane yenzeni khethekile. Maye wakhuluma engathi mina ngiyazi lento leyo. Phela nami ngike ngaba in love. Intwana bheka sani. Yabona le ngane leyo Rebecca. Iyabheda in 2 weeks to come mfana. Hey, so kahle kahle kuchaza ukuthi umngani ube in a new relationship bese uyospenda within 2 weeks. Hayi bana, khululeka. Yabona uRebecca, uRebecca. Believe. Libios. Rebecca. Mngani. Umrebeke. Hayi nasekhaya bethi ingane simple leyana sibani. Asikho isidingo sokuthi umngane aspende kakhulu unless yena force, plus uyamazi mos. Enforcement. Nakhona sibale, yabo Rebecca. Ujabiswa into ezincane sibale, laphana akuna pressure, awutatazeli. Maye kuchaza ukuthi umngani ushaya i-jackpot phela bekunjalo. Ujackpot yakuphi? Lo mntwana sibale uyaqhuma sibale. Eh. Umngane akabhayiza akathi ukuthi. Hey, uthini wena? Screw. Ah sibale, sobe sikhuluma umhlolo. Sibale wele mhlolo esibona la ku Big Brother. Eh. Yo, uzothi umuntu naku bambhonya wazofela emoshaka. Izoyenza. Hayi zamshuthi umngani zimami ziyamkhalela. Yisokala. Ah, ziyamkhalela. Yabo kule ngani sazozwa. Hayi. Let's have the fun. Kumele ngiyopheka manje. Ah okay ke, ayikho inkinga. And ngiyabonga for ukuspend isikhathi sakho nami ne. Khululeka, every chance we get sizoyispenda siyi-two. Awungaworry, lokho-ke into esizohlala siyenza. Oh, it's my birthday in 2 weeks. Hawu, so ufuna ngikuthengeleni, uthandani? I ask her, could you wait for me? I ask her, could you Okay-ke wait musho for njalo me? ayikho inkinga, thi ngihambise bo. I don't really wanna see you leave. I don't really wanna see you leave. Call me whenever you wake up and have a good day. Call me when you miss me, even during day. I saw you want to take a chance. Who am I to reprimand? Yeah. Amapakisha ayasuka. Ungitext uma ufika ekhaya ne. Okay, ngizoyenza njalo. Yena nentombi bayibuka. Siyohamba kahle. Yena nentombi bayibuka. Ayifuna bonke bona bayizuma. Bayibuka bona bona bayaya. Bona bayizuma. Phethe amapakisha ayasuka. Yena nentombi bayibuka. Bayifuna bonke bona bayizuma. Khipha inkomo ngeke. Awu magenge. Hayi mngathi obuyile. So zikuhambela kanjani, mngani? Ah, mngani wami, ayikuhambe kahle, akuhambe, yabona, from today, mngani wami, angikho on board, angibuyi, hambile, angibuyi. Kwaze kwakuhle ukuzwa lokho. Yabona manje, mngani wami, hayi, life yami ikwenye ilevel ke manje, hamba. Hayi bana, ngempela phela mfazi unemeli manje phela wena boshimi boshimanje. Hayi, kodwa mina ngazi yena umngani wami, mfethu, angamlahla na before ibhedi yale mntwana ifika. Labangazi aqale baba, bangamshuka njengamawashini baba. Njengewashini eshangane. Ye mageni, yabo ngcola kanjani lo washini? Gents, relax. Ngcola kanjani? My gents, relaxani, mina nalo mntwana we are forever, sibale sima soulmate mina naye. Forever. Ehhe. Mpathe kahle umzala wami wesa forever. Umzala wakho? Yasekhaya leyangane. Awungaworry, ngimphatha kahle nje umzala wakho, relaxa nje. Zabusebenzile. Ma gents, let's go, asambeni. Ah, nakhona sihamba nje sonceda wena vese ukuthenga ama-gift ahlabukile mfethu, ngoba yabo uma kufika kwezomjolo awuhlulile njalo. Awu, into engeke kusalungiseka. Yazini bafethu, ana manje ngihappy bafethu ne, so istress esibuya kini angisidingi. Ah, bafethu, awu Rebecca, nkosi yami. Udliwe. Awudlile mfana. Awudlisiwe. Shawe ngepheli. Awudliwe mfana, ushayiwe asambeni. Shawe ngeke. ngepheli. Awushayiwe ntwana sami. Vele ngisambile phambili. Na wena ngeke uyi-understand le, ngeke uyi-understand yini semathandweni nojenazi. Amen.